La pluie martelait les vitres de notre appartement parisien comme un avertissement du ciel. Mais rien n'aurait pu me préparer à la tempête qui se déchaînait en moi cette nuit-là. J'avais 16 ans, non. 18. Pardon. Les années se brouillent quand le cœur s'emballe et je fixais le plafond, écoutant le souffle régulier de Sophie, l'amie de mon frère, qui dormait à mes côtés dans le lit d'appoint que nous avions improvisé dans ma chambre. Son parfum, un mélange de lavande et de liberté, m'enveloppait comme une caresse interdite. Et soudain, dans le silence rompu seulement par l'orage, je sentis une chaleur monter en moi. Une vérité qui me terrifiait et m'exaltait à la fois, ce n'était pas de l'admiration. C'était de l'amour. Pur et dévorant. Paris. Cette ville des amours éternels. M'avait toujours semblé un décor trop grand pour mes petits drames familiaux. Nous vivions dans un quartier modeste du Marais. Là où les rues pavées murmuraient encore les secrets des poètes maudits. Et où notre appartement, un rez-de-chaussée aux murs jaunis par le temps, abritait les rires forcés de ma famille. Mon frère Pierre, 20 ans, étudiant en architecture à la Sorbonne, était le soleil de la maison, charismatique, insouciant, toujours entouré de ses amis comme d'une cour joyeuse. Et parmi eux, Sophie. Oh, Sophie. 20 ans elle aussi. Originaire de Lyon mais transplantée à Paris pour ses études de littérature. Elle avait cette grâce féline qui faisait tourner les têtes dans les cafés de la rive gauche. Cheveux châtains coupés au carré. Yeux verts comme les berges de la Seine au printemps. Et un sourire qui promettait des aventures que je n'osais même pas imaginer. Elle était française jusqu'au bout des ongles. Avec cet accent chantant du Sud qui rendait chaque mot une poésie. Pierre l'adorait platoniquement. Du moins il l'invitait souvent à la maison. Ignorant que son rire clair comme un vin pétillant me transperçait le cœur. Ce soir-là, l'orage avait surpris tout le monde. Pierre avait organisé une petite fête pour fêter la fin des examens, quelques amis. Du vin rouge de Bordeaux. Des platées de fromage et de baguettes croustillantes. La musique du Édith Piaf revisitée par des DJ modernes avait rempli l'air d'une nostalgie électrique. J'étais là. En retrait. Comme toujours. Sirotant un jus de pomme pour masquer mon malaise adolescent. Élise. C'était moi, 18 ans. Lycéenne en terminale littéraire. Avec mes boucles brunes en bataille et mes jeans usés qui cachaient des jambes trop maigres. J'avais grandi dans l'ombre de Pierre. La petite sœur effacée. Celle qui lisait Proust en cachette pendant que les autres dansaient. Mais Sophie. Elle m'avait remarqué ce soir-là. Élise. Viens danser. Avait-elle lancé en m'attrapant la main. Ses doigts chauds contre ma peau froide. Et j'avais dansé. Maladroitement. Le cœur battant au rythme de son corps qui frôlait le mien. La fête s'était prolongée tard dans la nuit. Et quand le tonnerre avait grondé, Sophie avait décidé de rester. Pierre. Ton appart est trop loin avec cette pluie. Et Élise a une chambre sympa. Avait-elle dit en riant. Jetant un clin d'œil à mon frère qui haussa les épaules. Fais comme chez toi. Sauf. Chez moi. Ces mots résonnaient encore quand nous nous étions glissés sous les couvertures. La pièce éclairée seulement par la lueur bleutée de mon téléphone oublié sur la table de nuit. Je l'avais senti s'installer. Son corps menu se levant contre l'oreiller. Et j'avais faim le sommeil. Le souffle court. Les minutes s'étiraient comme des heures. Puis, dans un murmure, elle avait dit, Élise. Tu dors. Sa voix était un velours râpé.
chargé d'une vulnérabilité que je ne lui connaissais pas. Non. Avais-je chuchoté. Le cœur en vrac. Elle s'était tournée vers moi. Son visage à quelques centimètres du mien. Et dans la pénombre. Ses yeux brillaient comme des étoiles filantes. Je peux te dire un secret. J'avais hoché la tête. Incapable de parler. Pierre est génial. Mais ce n'est pas lui que je regarde. Ces derniers temps. Ces mots planaient. Lourds de sous-entendus. Et je sentais mon pouce accélérer. Était-ce possible? Sophie. Cette déesse inaccessible. Doutait-elle aussi? Elle avait tendu la main. Effleurant mon bras du bout des doigts. Et un frisson électrique m'avait traversé. Et toi? Élise. Qu'est-ce qui te trotte dans la tête? La nuit. Je n'avais pas répondu tout de suite. Les mots se bousculaient. Inarticulés. Mélange de peur et de désir. Paris dehors hurlait sa rage pluvieuse. Mais ici. Dans ce lit trop étroit. Un autre orage se levait. J'avais murmuré, toi. C'était sorti comme une confession. Brute. Sans phare. Ses yeux s'étaient agrandis. Et puis. Lentement. Elle avait souri ce sourire qui faisait fondre les glaciers de mon âme. Moi aussi. Avait-elle soufflé. Et avant que je puisse respirer. Ses lèvres avaient frôlé les miennes. Un baiser timide d'abord. Exploration hésitante. Puis plus profond. Comme si nous buvions l'une à l'autre pour la première fois. Le monde s'était arrêté, plus de pluie. Plus de doutes. Seulement nous. Deux âmes françaises enlacées dans la nuit parisienne. Découvrant que l'amour ne choisit pas toujours les chemins tracés. Le lendemain matin. Le soleil perçait timidement les nuages. Et Pierre tambourinait à la porte pour le petit déjeuner. Les filles. Le café est prêt. Nous nous étions levés en riant nerveusement. Complices d'un secret frais comme la rosée. Sophie avait enfilé son pull froissé. Jetant un regard par-dessus son épaule qui disait « À bientôt ». Et elle était partie. Laissant derrière elle un vide béant et une promesse suspendue. J'avais passé la journée à errer dans les rues du Marais. Les boutiques aux vitrines colorées me renvoyant mon reflet hagard. Comment allais-je affronter Pierre? Comment allais-je affronter moi-même? Car cette nuit avait fissuré le miroir de mes certitudes, j'aimais les filles. Pas juste Sophie. Mais l'idée d'elle. De nous. Dans un monde qui, malgré sa tolérance apparente, n'était pas toujours clément. Les jours suivants furent une danse délicate sur des braises. Pierre remarqua mon humeur distraite. Qu'est-ce qui t'arrive? Petite sœur. T'as l'air d'un fantôme, mais je balayai d'un haussement d'épaule. Sophie. Elle. M'envoyait des messages codés, un emoji cœur caché dans une blague sur Balzac. Une photo de la scène au crépuscule avec la légende « Pense à toi ». Chaque notification faisait bondir mon cœur. Nous nous revîmes une semaine plus tard. Lors d'une expo au Louvre. Pierre nous avait traînés là. Pour l'inspiration artistique. Mais il s'éclipsa vite avec un ami pour un café. Nous nous retrouvâmes seuls devant la Vénus de Milo. Nos mains se frôlant accidentellement ou pas. C'était réel. Murmura-t-elle. Ses yeux plongeant dans les miens. Je hochai la tête. Et nous sortîmes. Marchant le long de la Seine. Les doigts entrelacés sous nos manteaux. C'était le début d'un été fiévreux.
Paris s'éveillait à la vie, les terrasses bondées de la place des Vosges. Les vendeurs de glace criant leur saveur sucrée. L'air chargé d'odeurs de châtaigne grillée. Sophie et moi volions des moments volés, un pique-nique secret dans le jardin des Tuileries. Où elle me lisait des extraits de Colette à voix haute. Sa voix caressant les mots comme elle caressait ma peau plus tard. Dans l'ombre d'un bosquet. Tu sais. Élise. En France. On célèbre l'amour libre depuis la Révolution. Mais pour nous. C'est une révolution intime. Ces paroles me touchaient au plus profond. Éveillant en moi un feu que je n'avais jamais soupçonné. Pourtant. Le drama guettait. Tapi dans les silences de notre famille. Un soir. Alors que Pierre rentrait d'une soirée arrosée. Il nous surprit pas en flagrant délit. Mais presque. Sophie était venue étudier avec lui. Mais nous nous étions éclipsés dans ma chambre pour un baiser volé. La porte s'ouvrit à la volée. Qu'est-ce que... Pierre cligna des yeux. Saoul et confus. Voyant nos visages rougis. Nos lèvres gonflées. Sophie rit nerveusement, on discutait juste de livres. Pierre. Mais son regard croisa le mien. Et je vis la peur y danser. Il haussa les épaules. Marmonnant un ok. Tant mieux. Mais je sentis le poison du doute s'infiltrer. Le lendemain. Il m'attira à part, Élise. Sophie est mon amie depuis des années. S'il y a un truc bizarre. Dis-le-moi. Son ton protecteur me blessa. Comme si mon bonheur était une trahison. La tension monta crescendo. Sophie commença à s'éloigner. Prétextant des examens. Des stages à Lyon. C'est trop risqué. Élise. Pierre est comme un frère pour moi. Et ta famille. Il ne comprendrait pas tout de suite. Ces mots me lacéraient. Mais je comprenais, en France. L'amour homosexuel était légal depuis 1982. Célébré dans les prides de Paris. Mais dans les cercles familiaux traditionnels. Comme le nôtre, papa ouvrier à l'usine Renault. Maman au foyer cuisinant des pot-au-feu, c'était un tabou voilé de sourires polis. Je passais des nuits blanches. À pleurer sur mon oreiller. Me demandant si ce feu naissant n'était qu'une illusion. Puis. Un appel, viens à Lyon. S'il te plaît. C'était elle. La voix brisée. Le train pour Lyon fut un voyage initiatique. Les paysages défilant comme des souvenirs flous. J'arrivais sous un ciel d'orage. Le cœur en bandoulière. Sophie m'attendait à la gare. Plus belle que jamais dans une robe fleurie. Et sans un mot. Elle m'entraîna chez elle. Un petit studio rue des Capucins. Imprégné d'odeurs d'épices provençales. Je ne peux plus faire semblant. Avoua-t-elle en me serrant contre elle. Nous fîmes l'amour pour la première fois ce soir-là. Lentement. Tendrement. Nos corps explorant les contours d'un amour naissant. C'était comme si la France entière conspirait pour nous, le vent du Rhône murmurait des encouragements. Les lumières de la vieille ville scintillaient comme des témoins bienveillants. Mais le drama n'était pas fini. De retour à Paris. Pierre confronta Sophie lors d'une dispute explosive. C'est ma sœur. Putain. Tu joues avec elle. Hurla-t-il au téléphone. Que j'écoutais en cachette. Ce n'est pas un jeu. Pierre. C'est réel. Plus réel que tout ce que j'ai connu. Sa voix tremblait. Mais ferme. Il raccrocha. Et la maison devint un champ de mine. Maman. Sentant la tempête.
posa des questions voilées, Élise. Ma chérie. Tu sembles si changée. C'est un garçon. Je secouai la tête. Les larmes aux yeux. Non. Maman. C'est une fille. Le silence qui suivit fut assourdissant. Puis elle me serra dans ses bras, l'amour est l'amour. Ma puce. Tant qu'il te rend heureuse. Son acceptation. Forgée dans les valeurs républicaines de tolérance française. Fut un baume. Mais Pierre bouillonnait. Il nous évita pendant des semaines. Son amitié avec Sophie en lambeaux. Le climax survint lors d'une fête de famille à la campagne. Près de Versailles, oncle, tante, cousin autour d'une table chargée de foie gras et de Bordeaux. Sophie était invitée par maman. En secret. Pierre la vit arriver. Main dans la main avec moi. Et son visage se ferma comme un ciel d'orage. Qu'est-ce que c'est que ce cirque? Explosa-t-il. Renversant un verre. La tablée se tut. Je me levai. Tremblante, c'est notre amour. Pierre. Le mien et celui de Sophie. Et si tu ne peux pas l'accepter? Alors. Tu n'es pas le frère que je croyais. Les mots sortirent comme un torrent. Libérateur. Sophie serra ma main. Son regard un phare dans la tourmente. Il y eut des cris. Des larmes. Des portes claquées. Pierre partit en trombe. Laissant derrière lui un silence chargé de regrets. Mais au fil des jours. Il revint. Une lettre. D'abord, je suis désolée. J'avais peur de te perdre. Élise. Et Sophie. Elle est famille. D'une autre façon. Puis un appel. Timide, on peut en parler. Nous nous retrouvâmes au café de Flore. Les trois. Sous les portraits de Sartre et Beauvoir, ironie du sort. Les mots coulèrent, c'est peur d'être mis à l'écart. Nos assurances d'amour fraternel inchangées. L'amour n'est pas une menace. Dit Sophie doucement. C'est une extension. Pierre hocha la tête. Les yeux humides. Et pour la première fois. Il nous embrassa sur les joues. Scellant une paix fragile mais vraie. L'été s'acheva sur une note de renaissance. Sophie et moi emménageâmes ensemble dans un petit appart du 11e arrondissement. Près du canal Saint-Martin. Où les couples comme nous déambulaient sans crainte. Pierre devint notre allié. Nous emmenant au spectacle de la Comédie Française. Nous taquinant gentiment sur nos disputes de lesbiennes. Maman nous tricotait des écharpes. Papa hochait la tête en silence. Fier de sa fille, qui suit son cœur. Et moi. Élise. J'avais compris, l'amour véritable n'est pas une ligne droite pavée de roses. Mais un chemin sinueux à travers les orages. Où la vulnérabilité forge la force. Dans les bras de Sophie. Sous les étoiles de Paris. Je sus que notre histoire n'était pas une fin. Mais un commencement, un hymne à l'amour libre. À la famille recomposée. À la beauté d'être soi. Pleinement. Sans phare. Les mois passèrent. Et notre amour s'épanouit comme une vigne dans le Bordelais, robuste. Enracinée. Gorgée de saveurs complexes. Nous explorions Paris comme des amantes affamées, les marchés bio de la Bastille le dimanche matin. Où Sophie marchandait pour des fromages artisanaux avec son bagot lyonnais. Les balades nocturnes le long de la Marne. Où nous piquions des tête-à-tête entre les saules pleureurs. Nos rires se mêlant au clapotis de l'eau. Mais la vie.
Cette grande dramaturge réservait encore des rebondissements. Sophie reçut une offre de stage à New York, un rêve pour une étudiante en littérature. Une chance de plonger dans les archives de la bibliothèque publique. 6 mois seulement, dit-elle. Les yeux brillants. Mais son étreinte se fit plus serrée ce soir-là. Comme si elle pressentait la distance creuser un fossé. Je fis bonne figure, masquant mon angoisse derrière des sourires. C'est ton tour de conquérir le monde, ma chérie. Mais intérieurement, la peur rongeait, et si l'Atlantique emportait non seulement son corps, mais son cœur. Pierre, sentant le vent tourner, organisa une soirée d'adieu anticipée chez nous, barbecue dans le petit jardin de l'immeuble. Avec des merguez grillées et du rosé bien frais. Ses amis étaient là, y compris d'anciennes flammes de Sophie. Ce qui attisa une jalousie mesquine en moi. Une fille nommée Camille, grande brune aux airs d'actrice de cinéma, flirtait ouvertement, New York. Sauf, on pourrait se croiser là-bas. J'ai un cousin qui bosse à Manhattan. Le ton était léger, mais ses yeux disaient plus. Je serrai mon verre si fort que mes jointures blanchirent. La nuit tomba, lourde de sous-entendus. Sophie me tira à l'écart. Sous le tilleul en fleurs, Élise. C'est rien. Camille. C'est du passé. Mais les mots sonnaient creux. Et quand elle partit pour l'aéroport une semaine plus tard, notre baiser d'au revoir fut teinté de ces larmes ou sueurs nerveuses. Je ne sais plus. Les premiers jours sans elle furent un vide abyssal. Paris, si vibrant, me semblait grise, les lumières de Montmartre perdaient leur éclat. Les croissants du matin un goût de cendre. Je me plongeais dans mes études. Terminale approchant. Mais les nuits étaient pires, insomnie hantée par des rêves où Sophie riait avec d'autres. Dans des lofts new-yorkais au néon froid. Puis arrivèrent les messages, d'abord joyeux. Photo de Central Park en automne. Feuilles rousses comme ses cheveux. Tu me manques. Mon amour. Pense à nos promenades sur les quais. Je répondais avec force. Envoyant des selfies devant Notre-Dame en reconstruction. Des playlists de chansons françaises d'Alida. Barbara pour la ramener à nous. Mais graduellement, les silences s'allongèrent. Une semaine sans nouvelles. Puis un appel haché, c'est intense ici. Élise. Les nuits blanches. Les deadlines. Je t'aime. Promis. Sa voix était fatiguée. Distante. Et un soir. Un post Instagram, elle. Radieuse. Bras dessus bras dessous avec Camille à un vernissage. Le commentaire, revoir des vieux amis. Quel bonheur. Mon cœur se serra comme un poing. Le drama explosa lors d'une visio nocturne. J'étais en larmes. Accusatrice, c'est quoi? Ça avec Camille. Tu m'oublies déjà. Sophie pâlit à l'écran. Son fond un skyline scintillant. Élise. Non. C'est juste. La vie va vite ici. Mais toi. Tu es mon encre. Ces mots étaient sincères. Mais la distance les rendait fragiles. Nous raccrochâmes sur une promesse, on se battra pour nous. Pourtant, le doute s'installa. Venimeux. Pierre. Mon roc. Me pria par un matin pluvieux, par lui franchement. Petite sœur. L'amour. C'est pas du cinéma. C'est du travail. Inspiré.
J'achetais un billet pour New York, un saut dans l'inconnu. Financé par mes économies de babysitting. L'arrivée à JFK fut un choc, l'air saturé d'anglais rapide. Les taxis jaunes filant comme des flèches. Sophie m'attendait au terminal. Surprise et émue. Nous fondant en un baiser salé de retrouvailles. « Comment tu as fait ?» murmura-t-elle, portant mon sac comme un trophée. Son studio à Brooklyn était un chaos charmant, livres empilés. Posters de Woody Allen. Et un lit qui grinçait sous nos étreintes fiévreuses. Nous parlâmes des heures. Nus sous les couvertures. Déballant nos peurs. J'ai eu peur de te perdre dans ce tourbillon. Avoua-t-elle. Et moi. De ne pas être assez. Camille fut mise au clair, une amie. Rien de plus. C'est toi. Élise. Toujours toi. Mais New York. Cette jungle d'acier. Testa notre lien. Lors d'une soirée dans un bar queer de Greenwich Village. Aux néons arc-en-ciel et à la musique pulsant comme un cœur affolé. Une femme, une artiste tatouée nommée Lena s'approcha de Sophie. Charmante. Insistante. Viens à mon expo demain. Je vis le flirt danser dans l'air. Et la jalousie. Cette vieille sorcière. Me mordit. Plus tard. Dans un taxi brinque-ballant. J'explosai, tu flirtes avec tout le monde. Sophie se tourna. Furieuse, et toi? Tu me fais une scène pour rien. C'est de la confiance. Élise. Pas une laisse. Les mots fusèrent. Blessants. Et nous rentrâmes en silence. Dormant dos à dos. Le lendemain. Le regret nous rattrapa. Allongés sur le lit. Face à face. Nous pleurâmes ensemble. Pardon. Murmura-t-elle. Traçant des cercles sur ma peau. Je suis perdue ici. Mais pas sans toi. Je l'embrassai. Doucement, on apprend. C'est tout. L'expo de Lena devint un pont, nous y allâmes ensemble. Main dans la main. Admirant les toiles abstraites qui hurlaient la passion queer. Et dans un café après. Sous la pluie fine de Manhattan. Sophie me demanda en mariage pas avec une bague clinquante. Mais avec une promesse gravée sur un ticket de métro, épouse-moi. Élise. Quand on rentrera. Mon oui fut un sanglot de joie. De retour à Paris. Transformé. Nous affrontâmes l'hiver avec une force nouvelle. Pierre, apprenant la nouvelle, organisa une fête surprise, champagne et macarons chez la Durée. Avec toute la famille. Maman pleura de bonheur. Papa leva son verre, à l'amour qui unit. Pas qui divise. Même les oncles récalcitrants sourirent. Conquis par notre évidence. Sophie et moi. Nous écrivîmes notre histoire dans les marges de la vie, un blog anonyme sur l'amour lesbien en France. Des ateliers pour jeunes queers à la Maison des Jeunes du Marais. Et Pierre. Il devint notre meilleur homme. Tatouant un petit arc-en-ciel sur son poignet en signe de solidarité. Aujourd'hui. 2 ans plus tard. Alors que nous échangeons nos vœux dans une petite mairie du 5e arrondissement. Sous les yeux attendris de Paris. Je repense à cette nuit d'orage. Ce fut le début. Non d'une fin heureuse cliché. Mais d'une vie tissée de drames surmontés. De rires partagés. De mains entrelacées contre vent et marée. L'amour. En France ou ailleurs. N'est pas une conquête facile. C'est une danse. Un combat.
Une poésie vivante. Et dans les yeux de Sophie. Je vois l'éternité, nous. Deux âmes françaises. Amoureuses. Libres.